So friends, norok bai tini taisa video kwtal mani phika, haikhe miyani video norok nukha na, bike nosto wngwi horo ang thang nai tongkha, nosto wngmani video khaijakliya, swlam laikha, start wngna wngna hinwi sopel lai khailai suka, haiphano start wngliya, norok bo nukha na. Phatarni thok dama bagwi kisa amtwi wngkha ta, mane tanki o mungsa mungsa pipe rok kwchana, aboni phatarni thok damani onek kisa risk no, hinkhe tabuk mechanic o thangwi tam sajak, tam sajakya, ba haiphano mechanic o thangyawi phano chwng test drive khainai nai, hinkhe test drive khainai pore wngwi phano thangmano he da, abagwi. Iko yang salka tongo, tei Ripon, bo khe game thwng tongo, Ranjit game thwng tongo. Hinkhe tei kaisa dikkat tamo wngkha, ani yago rang cash do, cash tongmani rang paikha ta, khe online tongo do, online tongo. Online tongmani bo tabuk online je GPay tongya da, je sim bai connect khaijak bank, a sim no ang recharge khaiya ta do, Jio number. Hinkhe khe a sim recharge khaiya hinkhe khe melok a phone ni, taksa phone ni transfer, mane a jaga remove khai rwbaikha ta ang. Hinkhe khe abagwi aroni GPay log out wng thangkha. Ang miya check khainai se saimani hai. Tamo wng thangsa hinwi achomsa shock wng thangkha. Hinkhe yao hai wng thangkha khe tabuk abono link tei khaijak khe a number no recharge ma khaisinai. He diba aswk khe dosa kwchai thangkha. Iko ani phone ni ko o jaga ni do, o jaga ni GPay log ai amtwi email rok swkamwi sijak bai kela abagwi ta hai wng thangkha. Tabuk nokno ang iko GPay o hawi phunukgani do, GPay o hawi phunukgani pore tamo nokno phunukgani. Iko ani add bank wngliya kwtal. Hinkhe tei kaisa kok hwnbo phai do, je ani ang sanai o jaga o je GPay link khaijak, chini tournament ni rang bo o jaga no add khaijak, hinkhe tabuk GPay se log out wng thangkha, tamo khainai kwtal taisa recharge khai se, log out khai se, tournament ni je winner, je first prize, second, third rok no rang kari ma rw wano. Aswk khe bejal wng thango ani to. Tabuk hwnkhe ko haino tongma sai, tamo khainai ba bar rok tongkha khe ko haino tongo, tei ta phone naio, phone thwngo, mai mui songwi o khe chao, tei no bar tongnai rok. Tabo yang Ripon songo mai se, phungni mai se, ko duita tam nokha. Hinkhe ko kisa cha tamnai alu bazar khai chana bagwi ko alu rakha. Hinkhe mai. Mai sina de. Cake khai khai sika. Omo o cooker o rwi songma bwla. O hai stove da kheno no. Stove nukya balo kha do. Nahari sam sam ro ta phano o hai stove tong kho. O hai stove rok mane kerosene no use khaijak liya tabuk, current rok bai wng thangbai kha gas rok bai. Abagwi o hai stove onek kom no, je bara tongnai rok no sinse bisi tongo ta, bara je bara tongya nok rok tongnai rok hwnkhe kwrwi wngnai, tamni hwnkhe gas bai mang bwla. Ko alu bazar khaina bagwi swtwi nakha, swtwi bai som mix khai eng tongo, piyaj tongo. Bazar khaina bagwi hor tongo na swng ta. Ko alu bazar box sai rwkha do, mono nai tongkha. Tingla sima khana. Tini ko Diponi mai, alu bazar bai do, ko alu bazar bai mai khuina kha, tabuk chai paigena ta. Mani kolmani, yang fan kain kain sarojak, kain kain aswk koloma bagwi bwla. Mai mui kutung, bagwi koloma bagwi fan kain kain sarona kha. Bike to swlamya ko, hwnkhe bike teisa sal thana ko, tabuk khe tungwi tongkho, abagwi teisa sal thanangwi bike swlamya do. Hwnkhe phone rok charge rwi tongo na, kolomani ma. Tabuk khe bike swlamna bagwi thanglai tongo. Nokha thaikha, tabuk khe aswk satung bo tungliya iko. Hwnkhe tabuk bike swlamwi nai. Hwnkhe bike swlamwi tabuk the ekherek nai wngwi thangkhe ba mechanic thangliya, wngya khe bo mechanic ma thangsinai ta. Dik. Tarula. Tabuk thok phai, tabuk thok phai. Thok sore hegela se kwbangmano. Ela sok soka. Ela. Ang sera thok omo, omo soto khe nung hwnwi daur di. Bo soto khe bo? Sok soto soi ro. Kwrwng no. Thok, thok kaya ko, thok kaya ko. Tao se star wngwi siro tamni khe. O jaga jam wng tongkhana do, oro yang twi thak sop, sopma pore. Ta waisa waisa rwkhe nai da. Mane kuno wngya, but o tamni khe phatani thok dam bwla, chini rok thok de ni bagwi petrol jam wng tongkha, abagwi iko mane tam sanai jam wng tongkha ta, hasing rok phano kwchai tongkha na. Tabuk khe thasingo kolom bai iko nono phunukgo do. Kolom bai, kolom nawi, o dikholo, o dikholo, mane kolom o 6 abo sorobwi subir khe saka kha ta, saka khe, olo khe, mane thok sol sa kor iko kwchai rikha. Hingke bike start wngkha, hamkha. Hingke to miya rogo hai, ang khe kolom bai khai maya nang jong khe, o hai pipe nawi khaino ya chok rok phano jam mane hojai ni bagwi wng tongkha na, wng tongkha, hingke tobo wngkha. Hingke aswk mechanic rogo thangwi rang swbai nangliya ta. Hingke tabuk khe bike chawma kha kaham kheno. Hingke eko bike hingke yang friend rok nari kiri. Huijak do, tang je bo huijak. Video chaknai kirijago. Hingke tini vlog eko ang tam khai khaya, nono phunukmani. Ang puila puila bai bijok mane mechanic thana ko musing do, haino swrang easy kam hai, hingke easy kam no bo. Ba, ringya gada. Go, start kha do. Khe miya khe start laisuka, khe start wngya. Tabuk khe go, start wngkha. Go, kisa thok. Ih, ko chalok thangkha, tamni khe slam kha bwla. Ta khe cholikha. Miya o hwnkha khe hor wng laisuka, slam se ma liya. Norok bo nukha na kisa, slam di, slam se thok bo phailiya, ta khe thok sol sol phai tongkha. So, khe friends, tini o bo ang nogo sogwi glak kha, hingke nogo sogwi liya to bike to hamkha thik no. Hingke Jayanta song ano tam sa borok, nogo ta thangsi tini salsa tong thangsi, tong thangsi hinwi borok saka khe ba borok bike rok swnam lai khe ani hingke hamri bo rwkha kok kwrwi. Datino hamkha, tobo hamkha belai, kaham nungkha. Hingke tobo tini khe bike hamkha khe khwna ang thangsi tei nogo, tini salsa borok bai time spend kisa khai thangsi nai. Borok bo tongdi tongdi khwna thangsi di hin tongkho bahai da hingke tini tam khai khaya. Phunukgano hingke barao no hingke iko oro nukha o bike berajak. Hingke bike hamkha khe tam khai khaya, nono phone tongo norok paithago jora video nai tongdi hingke. Ko o jaga o bike berajak. Jayanta ni bai ani bike iko berai di rikha o jaga o. Tabuk khe hor wngkha, hingke hor wngkha khe bike rok swlamwi, bike rok swlam mankha, mika rok thana liya khe tini horo o jaga tongwi, Ripon songni ko, bong bara o tongwi, ang khwna thangsinai nogo, game thwngnani chwng 1v1 Ripon bai, hingke game rok thwng tonglaisinai. Chwng iko tai tamo khaina ba mai rok se o khe iko 9:29 tam tongkha, hingke tamo hinai chana bagwi iko Maggi, Maggi rwjak, kwtai tokti kaisa rwi oro songwi chalainai. Finally ko sini Maggi tokti bai mungkha. Tabuk chwng chalaisinai, yang salka video sasana bagwi chakti bo. Iko Maggi mungkha do. Tabuk omo chalainai, hingke chai pai norok malaisinai. Hingke tabuk khe Maggi chai paikha, hingke thok parai parai ma chao hinwi salka song tamnai. Maggi taisa paina bagwi thanglaikha, hingke songnai hingke ang no do. Mane iko Maggi rwi bwtwi kwbang rwi tokti kisa rwi soup hai khe nwngwi chakha, hingke tabuk khe borok paina thangkha thokjagwi. Hingke dogan to chaliya, o bara bai kisa cha chalo, hingke borok phainai. Tehe songwi tehe chaonai ta. Taise, taise song, taise songna bagwi iko hai tam pati to hingke iko tokti kainwi Maggi tehe, Maggi 10 taka jat. Chaita, hingke 5 taka omo 10 taka kainwi, hingke tokti kainwi, tabuk taisa songnai o karai o, hingke nokno phunukgano, hingke songnai hingke ang do, hingke borok no songwi chari borok thokjakha, taisa songnai tabuk, hingke phunukgano tabuk bai. Already. Tini o dogano Maggi pairi sika do. Maggi kwrwi kha po, abagwi 5000 kainwi ma twi kha 10 taka ni. Mane, o hai 10 taka da noodles kwrwi kha ta. Tabuk pasta kha. Jai ko, tokti kainwi, obo khe kutuk kutuk nai do. Tabuk swk kaisa thasing hai kheno, stubo ma rwnai. Ke som rok ma rw do. Hingke tabuk Maggi iko box ri rwkha, piyaj kisa rwi. Thang phaiben. Tabuk khe iko tokti mungkha do, je tokti kari chokha, je alu khe muya kho, alu tei kisa tokho. So friends, iko tabuk tokti ri paikhe do, tokti ri pai iko kisa tokti kormo colour hing thangkha, je mix khai tongo ta, tamni khe kaisa jaga bwtha phano nongnai sinai, mix khai. Finally mungkha do. Hwnkhe mungkha tabuk iko chanani jora twi gana twi. Tabuk teisa chalainai hwnkhe tabuk khe teisa bwtwi rok kwbang wngkha tei moso rok bangkha hwnkhe sinai tabuk haisingno thok sukha tabuk thok suk sinai hwnkhe phen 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 kutung kutung. Moso yok sukha do. Moso belai kwbang rwkha chini tai abagwi moso yok sukha. Hwnkhe tini video o jora sinai, hwnkhe next video malai sinai, hwnkhe tabuk kisa sa game thwngwi phuisinai, hwnkhe chini khwna final tongo 3 tarik, hwnkhe tini bagwi aswk khwna, next video malai sinai, tata, hwnkhe next tournament ni bagwi ready tongwi je tournament thwngnai rok do, one day match, okay, tata, good night, jotono no hor kaham, tata, tata.